Ok, við erum að fara á fund með borgarstjórnum, Jón Gnar og við viljum bara að spyrja nokkra spurningar og vonandi kemur eitthvað gott út í hjólabrett ekki jafn vanmetið og það er og sjáum bara hvað gerist. Ég er búið að færa steinu. Steinuna? Nei, steinuna. Við erum með steinuna hundið. Ég held ég að við aldrei farið hérna inn til að gera eitthvað sérstakt. En sýninga eitthvað einhvern tíma. Já, pretty. Ég held alveg að koma brauð handa gæs honum. Renni hér. Styður þú hjólabretta yfkun? Já, ég styð hjólabretta yfkun og það sem er ég hvet til hjólabretta yfkunar. Hver styður ekki hjólabretta yfkun? Já, það er styður. Fyrir utan foreldra. Já, sem náttúrulega hrættir krakkana sína eða þannig. Ég hugsa að sé náttúrulega, það gæti náttúrulega verið út af þessari svokvöldur menningu í kringum hjólabretta yfkunar sem er svona svolítið svona svolítið sketchy sko með sko áfengismál og svoleiðis en það er megnið að hjólabrettamönnum eru bara sko vilja bara stunda þessa íþrótt og ekkert vesen með það nógulega. Oft bara ósjálfrátt tengt saman sko að stunda hjólabretta þessa íþrótt já. Og það að maður drekki og það er oft tengt saman en hérna en í raun er það er ekki þannig sko. Nei, það er ekkert sama sem ekki á milli. Nei. Þetta er líka bara eins og verið hljómsveit. Já. Skilur, það eru margir sem tengja það bara við surf og skemmtistaði og eitthvað svona, en þú veist, það er náttúrulega, það er í einhverjum tilvikum, en 90% er eitthvað allt annað, sko. Já. Það er bara, þú veist, það er að vinna einhverju sameiginlegu og skapa list og líka bara mynda vináttu og félagskap og það er einmitt bara með eins og hljómsveitir og svoleiðis annað þá gerir fólk þetta náttúrulega til þess að skemmta sér sko til þess að þetta út af því að fólki finnst þetta gaman og hérna og þá náttúrulega er svo vitlaust að tengja eitthvað við það sko að þetta sé einhver að tengja við svona neikvæða hluti sem er bara hluti sem sagt hluti af kannski lífi einstaklingsins ekki sko hjólabretta eitthvað nákvæmlega, já auðvitað hefur þetta getur haft sínar neikvæður hliðar hérna og oft er kannski svona athyglin á þetta neikvæða miklu meiri heldur en á þetta jákvæða sem graffiti er gjarnan bara á íslensku kallað veggjakrot en það er það ekki, það er stór munur á graffi og takki tilfinn sem það er ekki allir sem átt að segja á því en hérna og við þurfum að sko finna jafnvægi skilur, það þarf að finna jafnvægi á milli sko gömlukonunar og skeitarana skilur, þannig að allir getur verið þú veist, sáttir já, nákvæmlega, það er algjörlega og ég var einmitt hérna hugsaði þegar þú varst að segja eins og með parkur og svona þú veist, þetta eru fólk veit vola lítið þetta sem fólk veit ekki hvað þetta er og ég meina, þú veist, þannig að hérna algjörlega þetta ætti að verða stærri hluti af þess að bara menningum, þetta er náttúrulega stór hluti en þetta er svona fólk þarf að fatta það að þetta er, fyrst að það er að fá svona bara já, heim, þetta er alveg stór hluti af bara já, og svo líka bara er oft miklu fordómar þetta er eins og til minn skagvart sko þungarokki eða dauðarokki að fólk oft hérna gengur út frá því að allir sem séu í dauðarokksljónsveit séu sko
hérna þunglindir dópistar og síðan kynnist maður þessu fólki þá eru þetta oft bara svona straight edge fólk, þetta er oft svona fólk sem að, þú veist, reykir ekki, drekkur ekki, þú veist, það er bara sér náttúrulega líka bara í svona golf og svona þá ert að fá æfir golf, þú veist, þú veist, golf, ég er ekki að segja að þetta búið til æfingatíma fyrir hjólabretta hjólabretta kappa en, en þú veist, þetta er meira svona einhvern veginn inn í öllu systemi þú veist, og ég meina og ég meina til dæmis hérna ég var einhvern veginn að pæli því með íþróttastyrkin sem að maður getur fengið hérna, ég maður ekki frístundakorti frístundakorti og það gildir fyrir hérna að það er fótbolta eða það er eitthvað svona sem að þú þarft nýja hjólabrettakorti þá er það náttúrulega, þú veist, þetta er ekki sama flokki þú veist, það er svona svolítið öðruvísi sko öðruvísi með það því þetta er ekki svona official business það er ekkert skilur það er ekki stofnun á bak við þetta en eitt svona almenna hérna, hefur þú einhvern tímann skeitað eða hefur verið svona hluta Tony Hawk og skeitaði mikið Tony Hawk Já, ok, ok, ok Ok Og svo langar mig að prófa hérna skeit 3 Hann er mjög góður leikur Já Alveg rosalega flattis Ég stið hjólabretta yfgun